Ella? Da iawn. Go. Can you give a wave? Prynhawn da. Prynhawn da, prynhawn da, sut wyt ti, sut wyt ti? Da iawn diolch, da iawn diolch. Prynhawn da, prynhawn da. Bore da pawb. Bore da, Mr Chisler, bore da pawb. Dyma, dyma sanitizer. Dyma book. Dyma card. Dyma pillow. Dyma Casey. Dyma Elliot. Ga i os gwelwch yn dda. Ga i rubber os gwelwch yn dda. Dyma ti. Diolch yn fawr. Ga i pen os gwelwch yn dda. Dyma ti. Diolch yn fawr. Ga i fynd i tŷ bach. Dim problem. Go. Ga i Rolex bump Diolch. Croeso. Ga i rubber os gwelwch yn dda, Isabella. Diolch. Croeso. Sut wyt ti'n teimlo? Sut wyt ti'n teimlo? Dwi'n fendigedig achos mynd i vert, dwi'n mynd i Vertigo gyda ffrind, ffrindiau. Sut wyt ti'n teimlo? Rydw i'n teimlo cyffrous achos dwi'n mynd i'r sushi place mewn Cardiff achos pen-blwydd chwaer fi. Sut wyt ti'n teimlo? Dwi'n drist achos mae puppy scratched me. Sut wyt ti'n teimlo? Dwi'n bendigedig achos mae'n... I'm moving today. Sut wyt ti'n teimlo? Dwi'n hapus achos it's Friday. Sut wyt ti'n teimlo? Dwi'n hapus achos I go to football training tonight.